Үтүө күнүнэн, күндү доҕоттор, чохоон көрөөччүлэрэ. Мин аатым Лебедев Арылхан, Айыы Кыһата оскуола сэттис А кылаас үөрэнээччитэбин. Бүгүн буруйу оҥоруу туохха тириэрдиэн сөбүн туһунан кэпсэтиэхпит. Үтүө күнүнэн, Олег Дмитриевич. Здорово. Бэйэҕит үлэҕит туһунан кыратык кэпсээн эрэ биһиэхэ. Мин оҕолорго үлэлиибин. Мин билигин бастакы отделга үлэлии сылдьабын бу куорат Дьокуускай куоратыгар. Биһиги тут сүрүн үлэбит диэн оҕолорго үлэлээһин буолар. Ото буруйу кэспит оҕолору оҕолорун хатаан ииппэт төрөппүттэргэ үлэлиибит биһиги. Аргы иһэн ник оҕолорун быраҕар төрөппүттэргэ үлэлиибит в основном. Ото хас биирдии эмиэ полиция үлэтин курдук биһи эмиэ бу Дьокуускай куоратыгар бэрээдэги көрөбүт. Хэммир атын полицияларгыт эмиэ атын үлэлэргэ эмиэ кыттыһабыт холобура. Именно оҕолору кытта буотах. А так основной үлэбит именно оҕо буруйу кэспэтин диэн профилактика буолар биһи биһи үлэбит. Бастакы ыйытыы. Оскуола оҕолоро телефоннарын эбэтэр кыаналаах малларын сүтэрбиттэр, былдьаппыттар эбэтэр атыылаан баран хаччыларын ылан мэнээх бара испиттэр. Оны төрөппүттэрэ кэлэн баран «Ээ, мин телефоммун бүгүн былдьаатылар» дииллэр. Ону төрөппүттэрэ буоллаан полиция заявление суруйаллар. Онно онно оҕо буруйданар дуо? Оннука холобура туох диэн бар. Хэмир бастаан бастаан полицияҕа бастаан полицияҕа биһиэхэ кэллэххинэ заявление суруйалларыгар хэмир биһи кинилэртэн үчүгэйдик туоһулаан туран ыйытабыт сөп туох буолбутун хайдах хайаабытын онно уже обычно ник абынаап улаханын онно уже биллэр харазы холобура туох эрэ маннык хөп түбэспэт баар буолар. Оттон эбэтэр дальнейшем эбэтэр оннук онтон заявление уже ыллыбыт, дальше үлэлээтибит ол заявлениенан кими оттон баран камера көрөбүт, туох туох баар оттон көрдүүр үлэни барытын оҥоробут. Оттон если бүтэһигэр оннук буолан хаалбыт буоллаҕына холобура 16-тын туолбут оҕо буллаҕына туохха тардылын хөп, миэрэҕэ тардылын хөп эмиэ туох диэн. Уголовный кодекска 306 статья диэн бар, заведомо ложный донос диэн. Ол оннук тугунан хайан хөп. Холобура, хас биирдии кэлбит киһиэхэ биһиги ити заявление хуруйа кэлбит кэлбит киһиэхэ хуруйа кэлбит киһиэхэ биһиги кинитэн оннук диэн эмиэ статьяны сэрэтэбит оннук статья баар диэн 306 диэн заведомо ложный донос. Ол иһин 16-тын туолбут оҕо ол оннук миэрэҕэ тардылыан сөп. Холобура, оннук миэрэҕэ тоҕо 16-тан диир буоллаххына, Уголовный кодекс биһиэхэ Российскай Федерацияҕа туох основной улахан статьялар ити улахан буруйу кэһиилэр, преступлениелар 14 саастартан буолаллар сөп. Ол онно киирэр холобура ити уоруу, туох киһини эчэтии, кырбааһын игин онно улахан травма хайааһын ити барыта 14 саастарыттан буолар. А так уопсайынан маннык уголовный кодекс туох баар бары статьятыгар оҕо 16-тан эппиэттиир уже бэйэтэ. 16 сааһыттан. А так оннук 16-тын сааһа илик сааһын туола илик оҕо инник холобура эппит албыннаан эппит буоллаҕына кини төрөппүттэрэ тардыллахтарын сөп миэрэҕэ. Туох диэн кодекс об административных правонарушениях диэн баар сөп. Ол онно буллаҕына статья бар 5.35 диэн. Неисполнение родительских обязанностей диэн. Ол статьянан холобура төрөппүт оннук миэрэҕэ тардылан сөп. Тоҕо диэтэргин Семейный кодексынан төрөппүттэр уон туола илик оҕолору кинилэр эппиэтинэс сүгэллэр оҕолоругар основном. Әсибиэйти. Үрдүк класс үөрэнээччилэрэ бэйэлэрин хаастыылаахтарыттан хаалымаары табаахтыахтарын уонна наркотигы боруобалыахтарын сөптө. Аслабо биирдэ наркотиктаан биирдэ табаахтаан көрө. Зависимый буолуоҥ хоҕо гин диэнинник анньа дьоннор хаайыыга угуллуохтара сөптө. Туох диэн бар? Вовлечение диэн бар. Именно улахан киһи улахан киһи унаҕын сааһын туолбут киһи именно оҕону аргы иһэргэ, табахтыырга, наркотик боруобалыырга инник онтон ыҥырар буллаҕына, холобура кини миэрэҕэ тардыллар сөп. Ол гынан хэммир оҕо иммир наркотик боруобалаатаҕына, аргы истэҕинэ, то хэммир онтугата биллэр булаа дии. Ол хэммир туох да үчүгэйгэ тиэрдибэт. Туохха турар, биһиэхэ учуокка турар булар сразу. Минимум биир сылга тураллар. Дальше кинилэр биһиэхэ эрэ буолбакка именно федеральный закон бар номера 100 диэн профилактика правонарушений безнадзорности диэн. Ол онно именно хурулла сылдьар барыта комиссия по делам несовершеннолетних диэн баар бу куоратка биһиэхэ. Уонна Наркология бар холобура дии ити барыта. Итилер бары ол оҕону кытта үлэлиир буолаллар. Олорго баралыгар кини учуокка турар олоҕо. Наркотик боруобалаабыт аргыс оҕо минимум 5 сылга турар учуокка, онтон кинилэргэ учуокка. Онтон дальнейшем хас ый аайы кэлэн отметкаланар ол наркологияҕа. Оны биһи кинини хас күн аайы, күн аайы хас ый аайы баран бэрэбиккэлиибит дьиэтигэр. Ол кини дальнейшем бэйэтин олоҕор хэмиир ол учуокка даҕаны туох тутун үчүгэй буолба отрицательный характеристика буолар киниэхэ. Үөрэххэ киирэригэр, үлэҕэ киирэригэр. Оттон дьон элбэхтэ дьэ иһиригэр, общественнай сирдэргэ эгин, холобур ол лифтерга эгин, куһаҕан уруһуйдар, хуруктар эгин баабылааччылар диэн. Оннукка штрафтаналлар да? Ол оннукка итими эрдэ курдук административный кодекс диэн бар биһиэхэ именно административное правонарушение. Ол онно кинилэр ол общественный местоҕа ити уруһуйдааһын, общественный местоҕа маатырылааһын, буруй оттон бэрээдэги кэһии маннык холобура дьоннор подъездка оҕолор мусталлар дии маатырылыыллар, табахтыллар игин дии. Олон тукалара булаана олонно эмиэ статья бар, оннукка хайыр именно статья 20.1 диэн мелкое хулиганство. Ол статьянан миэрэҕэ тардыллыан сөп оҕо. 16-тын туолбут оҕо именно. Именно ол кодекс административный 16-лаах оҕо 16 саһатын эппиттиир сөп. 16-тын туола илик диэннэр ол дело прекращайся гынар. Именно оҕо сааһын оттон эппиэтинэскэ тардыллар сааһын туола илик диэн. Но эппитим курдук эмиэ төрөппүттэрэ миэрэҕэ тардыллар иниккэ. Ол иһин холобура оҕолор дьиэ тустаахтар туох кинилэр кинилэр кыммыт дьыалаларыгар буруйу кэһиилэригэр хим төрөппүт буруйдаах буолар. Буруйдаах хим төрөппүт эпика тардыллар. Ол иһин оҕолор төрөппүттэрин подведи гыммаккалар сүдүк дьахтаахтар. Бииргэ үөрэнэр оҕолорун атаҕастыыр эбэтэр ити социальнай ситимҥэ киирэн үөҕэр игин буоллахтарына, оҕолор иннэ буруйданаллар дуо? Ити эмиэ туох вопрос ити туох билигин үйэҕэ интернет интернет ситимэ сайдан турар кэмигэр хас биирдии хас биллэрин курдук хас биирдии оҕо хэммир социальный сети олорор, WhatsApp-ка олорор, ВКонтакте, Инстаграмҥа хэммир олонно эмиэ киһи чиэһэ диэн баар холобура сөп. Киһи холобура интернет нөҥүө киһини үөхтэххинэ тугу эрэ тон хайыр булахына эмиэ эмиэ миэрэҕэ тардыллыан сөп эннэ. Эмиэ административнай кодексынан тардыллыан сөп, клевета диэн баар, или оскорбление диэн бар статьялар. Ол статьяларынан эмиэ тардыллар оҕо. Эмиэ эппитим курдук ол 16-тын туолбут буоллаҕына кини бэйэтэ тардыллар, 16-тын туола илик буоллаҕына төрөппүттэрэ тардыллаллар. Уонна дальнейшем инник холобура учебка туруон эмиэ сөп буолар холобура административ ол сааһын ситэ илик буолбутун иһин оннук гынар буоллаҕына учебка туруон сөп иһин биһиэхэ эмиэ. Отто ыйытыахпын сөп ити эһиэхэ буоллаҕына төрөппүттэрин кытта эбэтэр учууталларын кытта айаҥ тапсыбакка буруйдаммыт оҕолор бааллар да? Оттон конечно бааллар оннук оҕолор. Төрөппүттэрин кытта в основном били төрөппүттэрин истибэттэр була дии онтон хааланар барыта сөп. Төрөппүттэрин тылларын истибэттэр, түүннэри күлэдииллэр, дьиэҕэ олорботтор, онтон ити табахтыыллар, аргы иһэллэр, буруйу кэһэллэр, тугу эрэ уораллар. Оннук төрөппүт оннук оҕолор конечно бааллар сөп. Ону буллаҕына һин биир биһи хас биирдии оҕону кытта оннук индивидуальный үлэ ыытабыт. Уонна биһиги эрэ ыыппаппыт, холобура, оскуолалар эмиэ ыыталлар, хас биирдии социальный педагог, педагог-психолог, эмиэ хас биирдии оскуолаҕа баар. Инник проблемаҕа түбэспит оҕолор, холобура, психологка иһин кэпсэтэн, киһи психологтан туох да куттанара суох, социальный педагогтан туох да куттанара суох. Ол кинилэр основной үлэлэрэ, оҕолору кытта үлэлиир, именно инник конфликт буоллаҕына, хайаатаҕына, ол иһин мин санаабар оҕолор куттамакка оннук если проблемалаах буоллахтарына оннук хайыахтарын сөп оскуолаҕа быһаарсыахтарын сөп оннук. Аны эһиэхэ ити ханнык эмит пример бар да ити холобура ити оҕо куһаҕан ити куһаҕан баар буола сылдьыбыт аргылаабыт игин ону буоллаҕына профилактикалаабыт уонна үчүгэй буолбут игин мин темаҕа. Миэхэ бу былырыын биир оҕо учуокка турбута уол кини буллаҕына хайыр этэ. Бастаан дьиэтиттэн барар этэ. Бастакы звонок, онтон бастакы случайны буолбута, дьиэтиттэн барбыта, онтон төрөппүттэрэ. Онтон хас биирдии төрөппүт химит полицияҕа биллэрэр булаа дии. Оннук дьиэтин барбытын полицияҕа биллэрбиттэрэ. Кинини көрдөөн оттон 2-3 күн буолан булбуппут табаарыстары сылдьыбыта да. Оттон оннук кэпсэтиигэ кини эппитэ. Онтон ол табаарыстарым оннук ыҥырбыттара аргыс питим диэбитэ. Ол иһин куттанан дьиэбэр барбатаҕым диэбитэ. Онтон дальнейшем хайаабыта. Эмиэ постоянно дьиэтиттэн барар буолбута. Хас сырыы аайы хаста да барбыта дьиэтиттэн. Ха. Ол оннук сылдьан маҕаһыынтан шоколад иин уурбут этэ. Шоколад уурбут этэ. Ол онно эмиэ тутуллубут этэ. Онтон ол шоколада буллаҕына кэлин үрдээн уже бүтэһигэ велосипед уурбута. Онно уже ол шоколадка холобура уголовное дело буолбат буолаа дии. Ол мелкий мелкий хищение буолар, административная эппиэтинэс. Ол онтон биирдэ велосипед уурбут этэ хайын, эмиэ ол табаарыстарын кытта сылдьан. Ону онтон оннук эмиэ уголовное дело тардыллыбыта. Онтон эмиэ күүстээх үлэ барбыта ол оҕону кытта. Хас ай ыҥыран кэпсэтээччибит, эбэтэр дьиэтигэр баран кэпсэтээччибит. Онтон дьэ кэлин бу билигин уже ол оҕону учуотун устутум мин. Билигин уже билигин кэпсэ билигин кэпсэ кэпсэппитим кэннэ хайыыр туох диир. Онтон акаары эппин диир. Эти табаарыстарым туох влияниеларыгар киирэммин олох киһиргээммин, кыргыттарга киһиргээммин ону кыммыппын диир. А так бэйэтэ дьиҥинэн үчүгэй оҕото буолла дии. Ыал улахан оҕото ону балтылардаах бырааттардаах була. Ону киниэхэ наар этэр булахпыт. Бырааттаргар балтыларгар хайдах пример биэрэҕин диэн. Ону кини өйдөөбүтэ. Билигин уже өйдөнөн уже үөрэҕэр да үчүгэй буолбут. Дьиэтиттэн барбат. Биһи онтон ол хайаабытын иһин с положительной динамикой киһини уһуллахпыт учуоттан. Ол оннук случайдар бааллар аха. Олег Дмитриевич, эһиги бэйэҕит биһи көрөөччүлэрбитигэр тылгытын этэҕит да, баҕа санааҕытын. То мин бу көрөөччүлэргэ этиим этэ туох төрөппүттэргэ диэхпин баҕарабын туһаайан туран бу билиҥҥи олоххо олох бу интернет сайдыбыт олоҕор тем более куорат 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 төрөппүттэригэр оҕоҕутун оҕо тугу хайайырын наар истэ сылдьан холобура оҕоттон ыраатымаҥ наар эһи бэҕит оҕотун химир үчүгдүк биэрбит хаама чугастык эһи бере билэҕит атын киһи хими билбэт ону эһи внимание урбу урбатаххытына кини уулуссаҕа тардыллан хаалыаҕа именно атын оҕолор оҕолор ити буруйу кэһэр оҕолорго оҕолор кытта булсан химир ол ол онно баран баран хаалыан именно ол иһин эһи вниманиеҕыт оҕолорго химир наада Уонна оҕолорго диэхпин баарабын буруйу кэһимэн, аргы табаах тардымаҥ, ол барыта үчүгэйгэ тиэрдибэт. Хас биирдии буруйу кэһии, хас биирдии оннук бэрээдэги кэһии эмиэ туох барыта эппиэтинэстээх. Ол онон мин санаабар эһиги бу билиҥҥи көлүөнэ, үүнэн эрэр көлүөнэ өйдүөх тустааххыт ону. Эһиги эһиги инники олоххутугар Ол барыта дьайар, ити куһаҕаны оҥоруу барыта. Олег Дмитриевич, махтал, биһиги манан кэпсэтиибитин түмүктүүбүт. Оҕолоор, аныгыскы ырыыга тылдьыттата кими ыҥырабытый? Комментарийга суруйаарыҥ аллара.